Chibay ule. Shilong bin ka kangdona. Tel hi fian thum vel ka tela. Bin ka kantur hi pawa khat ania. Purun varden som fian khat. Purun sen pum khat. Kankang minang. Purun hi amin toa. May hi kada niyama. Ay engkem le jira powder fian te chan ve. Chili powder fian te khat, dhania powder fian te khat. Uluk dewin kan chopo lang. Tomato pum khat. Tomato hi kankang minang. Tel aron chua thleng khan kankanganga. Chi ka tela. Tomato ka thlak nu hian may hi alay hola ka daa. Tomato hi a her dip te po kha atel theya. Tomato hi amin thato anema. Tel aron chuak toa. In muthiam meyanga. Tui tlem ka lei dona. Bin ka thlak ma in a tui hi. Ka chuang so potang. A tui po so thatoa. Bin then fai sa ka thlaka. A chandan hi chu kan du ang khan kan chan meyanga sin te po in a chan thei veka. Tui hi kan mamo dan a zirin kan lei belang. May hi alay hola ka daa. Amin dan tok hi chu kan du angin kan siamanga. A tui ve lutuk hetia kan hi. Gram masala fian te chan ve ka tela. Angay na lautan at tel lau thei thawani. Garam masala ka tel nuya minin ni don ka chuang le toa. Angay na tan chuan arim te hi atuya niya. Kachinel min clear sa ka wangin kalome.